Xevera sima ra esta, ma ve xêr. Az wazon ki sima rê vajne ma ve xêr. Alvoza mi tika ra, Rojda, a ki sima ra vana. Ma ve xêr. Ma ewro di kesîme, hevala ma illa tika nîya. Ama ma gos dana nika, ara ki silamê no tika ra buruşnume. Vajime ma ve xêr ya. Ma ve xêr ya. Nika na hefte ma az wazon ki rave qalê na hefte keme se bî, îşte Tirkîya de se bî, Kurdistan de se bî. Hevala ma Rojda tika ra a ki bese kena ma ra qesey kena, ama az wazon ki dîrek çewk ci ra pers kerine ma hên şêrme. En rave, tabî ki gosê ma, çimê ma hep komîsyon der o, sono Îmralı, nîsono, ma hep ey wazeme ki bimişime. Na hefte gerek hanî komîsyon bişîyêne Îmralı, şîmî, nîşîmî, nîşî çay nîşî, bese kena ma ra ney tenê bes vana kena ra. Nika aslında komîsyon hata nika nîşî, hefte verê ma kom nîbî. Nu çîyo ke rind nîyo, yanî semedê ma rind nîyo. Çunkî Rayver Apoyî vatêne îşte, game ke raver na pêvajoyê derbasê hukuk bibo. Nika na raver çi bî, PKK xo fes kerd, qerar xo fes kerdiş kerd, verkêşîya Bese Hozata ra çekê xo vêşnay. 26ê Citmeng de kî xo Vakurê Kurdistan ra gerîlayan apey ont. Hetê ma gam eşt aslında, xeyla gam eşt ama hetê dewlete mi? Ya, hetê ma zaf gam estê yanî. Kek ma ke nîyada xeyla gam estêne. Kam gam nêerzeno? Dewlete, değil mi? Ya, dewleta Tirke gam nêerzena. O îşte na hefte gerek kom bîyêne, îşte vake nîyoz kot uçax gino waro. Hanî uçaxa dewleta Tirke gino waro, îşte ma şa derime, nîşkîme kom bîme. Wora dime ke ra ke bîne taluk kerd, ke yenî pêserî kona nîyamo eşkera kerdene. Hetê ma ke eşkera nîkenê, Numan Kurtulmuş serekê komîsyonî çîyê kenî vake. Heke şêrê Rayver Apoyî de pêdeyîş pêk biyarê, êndî na pêvajoyê kuna qonaxo de dîyin. Qonaxo merheleya dîyine. Merheleya dîyine de kî hukuk gere bêro de vurnayene. Haqa kurdan bêro zîdayene. Tenê haqa kurdanîk nîya. Yanî ma vame haqa kurdan o sembolîk o. Haqa Elewîyan a, haqa Çerkezan a, haqa Pomaxan a. Aslında tu ke nîyada Tirkî wertê sayîya ma de tenêna yenê ülke o demokratîk de yenê vindene, değil mi? Yanî haqa ke dêçî kî haqa ucî. Weşîya xo domnenê, no çîyo ke zaf rind o. Ney de tenê persgirayî estê, hona hetê ma ra nîyamê. Persgirayî mi estê, yanî vindenê, gam estê, şirê fikrênê, belî nîyo. Belkî ney tenêk nîya fam bikeme. Yanî dewleta Tirke têde pîya jûya gamo erzena mi nîzonime. Îyê ke şer estê, î wazenê, î estê. Erdoğan, yanî semedê Erdoğan nîzon tu kî nika fikrê tu çik o? Hanî Erdoğan semedê welat mi hîn keno, semedê xo mi o? Sewtê xo hîn keno, yanî semedê xo hîn keno. Ver de seçim esto. Seçim nêjdî beno. Wazeno ke reyê Kirmancî kî aslında xo rê bijero. Tenêk belkî kenî kî hanî keno ama tabî kî tu kî vake ya, teyna Erdoğan nîyo yanî. Erdoğan ra berzîk mordem estê, siyaset estê. Hanî komîsyon nîzonon, înşallah sono ama tu se vana? Ez van komîsyon mecbur o, neçar o şêro ama peyser erzeno. Belkî îşte Cengiz Çandarî vatîvî, roportajêke de Cengiz Çandar van ke îşte na komîsyon nika bütçe sero qesey keno, wera demek nîyoz kam sero qesey keno. Bi goreyê Rayver Apoyî nîwazenê ke gamo bierzê, bi goreyê xo wazenê ke gamo bierzê. No semed ra hanî tenêk pavokê Sûrîye yê. Sûrîye de se beno. No semed ra tenê vinet, yanî na pêvajoyê tenê vineta bîya serdine, ama hetê ke çi cayî ra sona belî nîyo. Hetê ma zelal ê, hetê ma wazenê ke tenê na pêvajoye aver berê. Zaten ma vera nika aştî wazeme hanî. Na sewt ra wazeme ke dewlete game berzo. Çünkü tu ke tek game estê, o aştî hên aştî nîbeno yanî. Teyna o zaman tu teslîm bena. O aştî nîyo. Tu qalê bütçe kerd, nika ez wazon ke qalê bütçe kerine. Îşte nika gerek bütçe bêro pêser qesey bikero, na sera verva ma. Çi yenê pêser qesey kenê, bütçe de çi qesey kenê, komîsyon? He, nika bütçe dest pê kerd aslında 25ê na asme de, asma bîne dest pê kerd bütçe de. Na bütçe amey pêser qesey kerd, îşte bütçe çinay sero qesey kenê, sera 2026ine çutur bare bikeme, a sero qesey kenê. Tenê ma ke qaytê bütçe kerd, aslında tenêk vîneme ke bütçe, yanî aştî yena mi, nîna mi, tu çutur vînena nê? Ez wazon to ra pers bikî. Mi to ra pers kerd raver. Tamam. Nika na bütçe, ma ke qayt kerd bütçeya virena. Ya. Yanî unca hanî vanê, hanî wek esto, yanî parço pîl î hervî yo. Ya. Unca hênî yo. Hetê cinûna, hetê domonona, hetê seveknayîşê ewleyîya cinîyan ra çîyê ke nîyamo bedelnayene. Hetê aborî ra, hetê aborîya şar rehet kerdene ra çîyê ke nîyamo bedelnayene. Na budçe, budçeya şerî ya, Gülistan Kılıç Koçyiğit tewrê na budçe bîye, hanî roza virêne ra nika mîyan de ra a eşkera yê dê vake ke na budçe ra haştî nîna, na budçe ra şer yeno, alozî yenî, persgirayî benê giran, gere ma na budçe ra fek vera bidîme. Ewro Eren Keskînî İHD de qesey kerd, kombîyayîşê İHD de, kongreya İHD de qesey kerd, vake ke dewleta tirke polîtîkayanê xo qanûn wazena ke bidomno. Yanî aslında zaf soweta aştî nîda, onca soweta herif sor wazena ke bigurîyo. Ya, ya, Selahattin Demirtaş uza vake ya, Selahattin Demirtaş weke ke pirtûke ke nuşnay, mesele ke nuşnay, rusnay vake ke mordemek şîyo nêweşxane vato ke, vato îşte ez na derman wena. Vato tu ke na derman werê, hanî tu êndî misana na derman, bê na derman bes nîkena bimanî. Vato nî, ez hîç nîmisûne ci, de sponsorê ko won to nî bimirî. Nik bîyo jê tenê hetê dewleta Tirkîye. Ya, Tirkîye onca aştî kena ama onca herif sor qanûno, yanî bütçe ho perno jê de wazena ke herif sor bido. No weko bijero. Tabî tenê dîna kî aslında nîya sona. Ama ma kî nîya da. Çünkü dinya de kî herb vanê vejno dîye. Jû kî hetê ra şara şî Amerîka. Trump de ame pêser. Nika pêro pîya hanî tek jû Tirkîya nîya worte de. Hanî tabî kî her kes jumîna bağlı yo. Nika şara şî Amerîka, Trump de qesey kerd, yenê uza çi qesey kerd. Şara Türk zonena ke ora ra ve terorîst bî. Nika se bî de nîya xemelna, kerd rindek, îşte kerd başkanê Sûrîya, nika sono Amerîka de qesey keno. Yeno Avrupa de vano îşte, yanî her kes qewul keno. Şara ça nîya bî xemelna, kerd mordemê pîl. Terorîst bî, gerek o zere estene, ama bî başkanê jû dewlete, bî başkanê Sûrîya. Tu ney çutur hanî? Yanî ma rê yeno senê mana? Şara şî Amerîka, Trump de qesey kerd ama se bî yanî uza? Ma ra gore se beno yek? Ma Kirmancuna gore, yanî o ke şî uza mesela dewleta tirke uza ra, şara uza ro, masa de ma çinîme. Yanî ke ma tekoşînê yê ma ya, îşte merdimê yê ma ya, îşte 2000, 3000 Kurd sadece Rojava de ciwanê ma cowîyê xo vînî kerd. Masa de unca ma çinîme, nu çîyo ro ke xirab o semedê ma. Ama heto bîn ra kî îşte Barack Obamayî, Barackî ma rê telefon kerd. Va ke îşte ma nîya kerdo, hanî sima unca hemkarê ma yê, ma paştîya sima derîme, sima têkilîya ma jûvîn ra xurt bena. Na sero îşte Mazlum Abdî kî eşkera yê dê, va ke no kombîyayîş semedê ma çîyo ke rind o. Ma zaf qayîl me. Vîjêrnî pereyê ke ameyî pêser heme rêveberîya MSD, QSD û rêveberîya xoserîya Vakur û Rojhilat Sûrîye ameyî pêser, va ke ma qayîl bîme. Ma qayîlê na kombîyayîş me, çunke ke ma kî wazeme ke persgirayê Sûrîya rayîra sîyaset, rayîra hêzanê mîyanê netewî ra bêrê çareserkerdene. Nî nîya dî. Hakan Fidanî kî uza bî, Hakan Fidan va ke îşte ma nîwazeno ke Sûrîya parçe bibo, îşte Sûrîya de gereke zaf, zaf, zaf muhîm polîtîkayî bêrê rayîr berdene. Û zaf, zaf muhîm vano, ma zaf, zaf muhîmin de nêfam keme. Kurd beno ke çîyê dest mefîyî. Kurd beno ke çîyê rehet mekerî. Rehet mekerî. Yanî ev Kurd o, ama verê ma de, virnîya ma de ro. En başta belkî o vindeno virnîya ma de, asîmîle bîyo. Çünkü o vano belkî ez Türk nî. Yanî polîtîkayan Tirko hênk xo rê gurete, hênk zat keno, wazeno ke ma bixenekno. Nu çîyo ro ke, yanî na het ra ke nîyada çîyo ro ke xiravin o. Ama hetê ma ra nîyada vanê rind o. Çünkü dewleta tirke wazena ke şara ra pîya ma bixenekno Rojava de. Nu dest nîkewt. Nu dewleta tirke dest nîkewt nade. Kirmancê ma neyse kî jumînî wayîr vejay de. Yanî xirt, game xirt eşt, çîyo xirt kerd. Na sotrek. Ma vame ke aşitî roze yeno ama bedelê ho çi yeno, belî nîbeno. Yanî ke ma ke nîyada îşte Rayver Apo ke nîbîyêne çi amêne sarê ma, Rayver Apo ke nîbîyêne na şara ke xemelna ard, wera dime o xemelnayîş ardêne sarê ma de hêfê îne guretêne, Tirk de paştîya îne de bî. Rayver Apoyî hamleya ke pîle dê werte. Îşte va ke çeko ronî. Wexto ke her kes çek guret, ma çek name ro yanî. Mesela dewlete hetê çekena sono, Türk vake. Şerê dinyaya hîrêyine dest pêkeno. Vanê îşte Almanya, Tirkay her ca bütçeya aborîye virazenî. Ama Abdullah Öcalan vejîya vake Kurd çekena xo ronî. Çünkü nîwazeno ke o herbo pîl de artık Kirmanc zaf zaten binê lung de şî, zaf ma merdîme. Wazeno ke binê lunguna ma vezo. Ma vezo, ya. Çünkü ma binê lungu derime xora raştî. Türk vake ma binê lungu derime. Ya. Ma Rojhilatê Mîyan de binê lungu derime. Dewleta ma çin a, ma nîme nas kerdene. Ya gerek ma rave xo rê wayîrên vejîme, xo rê wayîrên bikeme, ora dime dormê xo rê wayîrên keme aslında. Tu ke xirt meve, keşek bes nîkena xirtê, yanî wayîrên bikerê. Kirmanc gerek îşte rave xo rê wayîrên bikerê, xirt vinderê. Çewk nay ro, no zaf çîyo rind bî. Sowetuna mauna ma kî zaf rind bî, sowetuna gencuna ma kî zaf rind bî. Nika simeta ameyîya ma kî zaf rind bî. Binê lingu de nîşkîme ke. Yanî ma ke vake çek ronîme, ma ke çek vake ronîme, dewleta tirke bes nîkena ke vazo Kurd wayîrê çekunê, îşte mi tehdît kenê, ez gerê îne bikisîne. Tabî, ju, hanî vanê ya artık bahane hunî maneno. Çinay ra yeno soro, ma soro dano pêro yanî. Ya, her çino orte de aslında. Her çino, çekik çinî. Çekik çinî. Tabî, wekik çino, bes nîkena wek kuro. Tabî, dika de gerê bala boncu menî, yanî ma çekê ho nay ro, tekoşîna xo, xoverdayîşê xo, estera xo verê xo verdomo. Gereke î sorê bimanîme, o ranî verdo. Ma sadece ra û raybazê xo vurnê. Yanî ra xo ma deys kerde, zeke tu vanê. Ma vame ke na ra o ke na ra dime some, ra çeku nîya. Ma artık qesey keme, bê qesu ra, fikruna artık vame ke Kirmanc estê, Kirmanc tikarê çi wazenê. Nîya artık no kî ju herbo belkî ama farklı herbo. No ferq ama çek destê ma de nî. Çek destê ma de nî ya. Ez spas kon to ra, nika ez wazon ke ju Tirkîye ma ho rê goş dime. Ya, beno. Beno. Zora, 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 zora. Ma vetime herdanê xo ra. Zora, zora surgin kerdime ta suka Konya. Bêjiwan henî lalo kerdime. Bêkes, bêwayir, bêcîran bîme. Bêsir, bêsîtar teyna mendime. Se vindime. Nê lawo, nê lawo, lasê min o delalo. Şîn meverde warê mi. Nê çiçênê, keçênê, çêna min a delale. Çîk meverde zerya mi. Vera tijî mineta sodirî, keremeta kilaha adirî, Xuseysê Semê Munzirî, ay me xo virî. Cîrananê nika de haştime, ra û rêça xo vindî nekeme, na herdê bimbarekî ser o şitranat eştime. Nê lawo, nê lawo, lasê min o delalo, şîn meverde warê mi. Nê çiçênê, keçênê, çêna min a delale, çîk meverde zerya mi. Nê lawo, nê lawo, lasê min o delalo, şîn meverde warê mi. Nê çiçênê, keçênê, çêna min a delale, çîk meverde zerya mi. Ya ma nika ju kilama rindeke gos dê, na kilame de qalê goç keno, qalê surgûn keno, aslında qalê 38 keno, Dersim keno. Na Tirkîye tu zonena ke ewro 15ê mijdarê na asmo. Roza ewrene Seyîd Riza û Bilaj û 10 hevalino ho ra pîya ard kiştene, darde kerd. Tu zonena ke Seyîd Riza aslında pîl bî, bes nêkerdene ke darde kerê. Serre dey kerd kilm, kerd qij aslında. Serre lacek 18, 16 serre bî lazê ho, serre dey kerd pîl ke bese bikerê, darde bikerê. Ma ewro wazon ke ez qalê nîne keme, qalê Dersim kerime. 38 de, 37 de Dersim de se bî, ça na xunde milet qir kerd. Virênunê ma, pîlunê ma qesey kerdêne, derunê Dersim ra gon şîyêne diye vatêne. Dersim de derey artık o nîda, jê gon o amene. Se bî Dersim de, ma rê bese kena tenê qal kena mi, qesey bikeme ney ser o. Ya, Dersim, îşte ewro serre gere ya darde kerdena Seyîd Riza û hevalanê xo yo. A roza ra dest pê kerd 37 de. Yanî verî aslında, verî 35 de qerar danê. Qerar danê ke rapor vezenê İsmet İnönü ra, hevalino ho ra pîya. Vanê ke îşte, değil mi? Vanê ke Cumhuriyet hona no ma qurmus kerdo, tek milet, tek zon, tek kultur bîme. Na sowet ra kî îşte Kurdistanê Tirkîye de îgne kî Tirk keme. Na sowet ra kî sono İsmet İnönü Kurdistan de, îşte Kurdistanê Tirkîye de rapor virazeno. Dersim sero kî aslında vanê ju rapor virazeno. Ney de vano ke ma her ca belke bese keme, jê keme jê Tirkî ama Dersim bes nîkeme. Çünkü Dersim de milet îşte çewkê ho estê, ju kowu der ê, bes nîkeme yanî yine bir. Hem bawerîya hu zewna wa, hanî Alevî yê zêderî. Yê mesela hanî pîlno ma vatêne ya, Sunnî. Sunnî hanî Tirkan de resenê pê ama ma ne zon de resenê pê, ne bawerîye de resenê pê. Bawerîye de resenê pê, ya. O semed ra vato ya na kergana, gere na kerganê bêro girewtene. Ya, hên, değil mi? Yanî ravê vanê ke îşte ju rapor virazenê, o rapor de vanê Dersim çutir biyarime, asîmîle bikeme. Îşte çewkûnê milet wazenê, tu na qesu bese kena vana ma rê. Îşte wera ravê tespît kenê vanê na kergana. Mesela lesa to de ke kerganê vejîyê, kul vejîya se kena? Ti sona milet bena yek de. O kul cena. O kul cena, ya. He, o kul werte ra vezena, yanî xo ra dûr bena. Dika kên o tespît ke kerd, yenî sare Kirmancu danê we. Yanî nîyamê wek nîkerdo, nîyamê qesey nîkenê, nîyamê îşte nîvato ke sima bibedelnî. Vanê no kul o, gere ney werte ra wedarîme. No semed ra ra û raybazê ke zaf sert hetê şêr ra girewtê. En ravê îşte aslında 25ine de belkî Seyîd Riza û Şêx Seîd yenê pêser qesey kenê. Vanê ke ma pîya xo ver bideme. Şêx Seîd kî zonê ma zonono, Seyîd Riza kî zonê ma zonono, zonê Kirmancî kî zonono. Wexto ke o beno rast sono, vanê î pêser mêrê, bîçika dewlete mi esta, bîçika îyê bînan mi esta, nîzoneme. Wexto ke Şêx Seîd kuno ra rast sono, jukek yeno, lazê Seyîd Rizayî kiseno. Û îne ra jûk, îşte uza o waxt Seyîd Riza qerar dano, vano Alîşêr û cinîya xo Zarîfe biruşnime teberê welatî. Çunkî î hem Rusça zonenê, hem Îngilîzî zonenê, çor ponc zo zonenê. Têkilîya xo teberê welatî ra esta. Aslında ke bese bikerê Alîşêr û Zarîfe welat terk bikerê, şêrê Avrupa ya kî başka ca, bese kenê vengê ma, vengê Kirmancunê ma, o zaman dîna rê vila bikerê. Vila kenê ama bes nîkenê şêrê, ça bes nîkenê şêrê? Ju îhanet keno sankî, değil mi? Tu Ya, lazê huyo tam nîzonon. Ya lazê huyo ya kî lazê ap biraya huyo, yeno, cawo ke Alîşêr, esketa ke Alîşêr maneno, yeno uza, Alîşêr vîneno, Zarîfe zaf tersena, vana ke no ame, ez tersa. Vano meterse, meterse, vano no lazê Seyîd Riza yo, vana ke mi çimunê dey de tersune. O ke çutir kuno zere, nano Alîşêr ra keseno, Zarîfe sona ke divanse bijêro, ey kiseno. Sare dîne danê piro benê, îşte xeletê cenê. Jûk vanê cesedê, yanî o meyîtê dîne kî xeylê waxt tevera verdo ke milet şiro bivîno. Tenena jêde biterso ke hanî xo ver meerzê sarê Kirmancî Dersim diye. Ya, hênî kesnay. Ya, ya, hênî îşte. Wera dime îşte Alîşêr ke sono, Seyîd Riza, Şêx Seîd kî sono. Alî Riza fikireno vano belkî şêr teslîm bî daha rind o. Seyîd Riza. He, Seyîd Riza. Seyîd Riza, ya. He, ya, Seyîd Riza vano ez şêr Belkî raa haştîye ra ez ke şêr vilê mi pure dey, peyê mi de şarê ma xelîşîno. Ya. Xatir wazeno sono, Pirdê Mutîye de, îşte o Qelezuxe de sono teslîmê dewleta tirke beno. Vanê 13ê Îlone de. Ya. Di asm ra dime kî xo ra darde kenê. Yanî hên jêde nî benî, nî fetelnenî, wek nîkenî. Hem serrunê dey kenê qiz, hem kî roza yewşeme, yanî pazar, erzenê ra dare. Ama Seyîd Riza wexto ke darde kerdo, rave laj verê çimî de darde kerdê. Moa mi hên qesey kena. Ya, ya, ya. Yanî pîlnê ma hên qesey kerdêne. Teyna moa mi nê. O raşt o ya. O raşt o, değil mi? Van îşte rave laj verde, verê çimî de anê darde kenê. Ora dime kî Seyîd Riza darde keno ama wexto ke Seyîd Riza darde kerd, Seyîd Riza zaten hanî qesê Seyîd Rizayî zaf esto. Vano ya îşte ma Kirmanc me, bêgunah me, bêwek me, îşte ma rê zulm mekero, nîyo ke sima kerd zulm. Ju qese vano uza, vano ke, se vano tu belkî daha rindek vana. Vano ke mi fendu û zuranê sima rê sare pêk nîkerd, nu mi rê bî derd. Mi kî sima rê sare çewt nîkerd, nu kî sima rê derd vo. Çike vatişê huyo pen, nîyadano ke lazê hu benî erzenê ra dare, vano ke verê çimunê mi de lazê mi dare meerzê. Ya. En rave mi berê darde kerê. Yanî hêf guretayîş esto, hêf guretayîş esto. Ama nu zulm kenê. He, he, nu nîno, yanî nu nîno şinîya merdimîye ser. En rave erzen dare dime, u dime sono, u ke şî, vanê, va, mordemek ju nuşno îşte uyo ke darde kerdene ra ju. Vato îşte ame meydanê Seyîd, meydanê Xirpêt, genimê Xirpêt boş bî, meydanê genimê Xirpêt. Ama usa ke milet uza bî, usa ke şar uza, usa ke şar amo kom bîyo, hên vengo berz ra vato. Vato ma bê guna û bê wek tika yeme darde kerdene. Mi nînan rê sare çewt nîkerd. Mi nînan de nîvez, jurûna nînan de, fendino nînan de bas nîkerd. Nu mi rê bî derd. He. Mi kî înan rê sare çewt nîkerd, nu kî înan rê derd vo. Ney ra aslında ju mesajê ma rê vano. Vano ke xo ver biderê, nîne de fend nîqedînê. Yanî a o vatişo ho aslında ma rê mîras o. Hona kî aslında ma nika ra qayît keme, hona kî fendî ho nîqedînê aslında. Ya, ya, nika kî ma qayît kerd mesela, îşte, tu kî nika rind zona, tekrar, nika newe ra, îşte, haştîye ser qesey keme dewleta tirke reyde. Îman, tu îman bena, tu vana dewleta tirke ma rê haştîye ana? Tabî, îman nîkeme, çunke ora ravek, o rapor ke virast Dersim de, çewkê milet ke kerd top, aslında vanê ke ma Dersim xelesneme, îşte, çunke Dersim Osmanlı de kî aslında eyalet bî, esker nîşîyêne, zonê ho qesey kerdêne. Osmanlı, wexto ke Osmanlîye bî kî aslında Dersim xirt bî, miletê Dersim xirt bî. Yine fend vet. Çutir ke Seyîd Riza vano mi fendunê sima de hanî bas nêkerd. Çunke uza fend vet. Rave çewk kerd top. Çunke aslında sarê Kirmancuna tersay, yê Dersim ra tersay. Şî kouna pêro esker fetelay, çewkê milet kerd top. Aslında bê savunma viraj dindar verday. Ora dime şî esker rusnay Dersim de milet qir kerd. Ama ju kî ez wazon ke to ra wek pers kerine. Dersim de Seyîd Riza alvozê dey ke dardê ke, ca mezelû kî ma nîzoneme ke kotî ca mezelû nîne. Ça mesela dewlete hona kî nîvana ke mezela Seyîd Rizayî kotî ya. Ça na mezelê ma ra nîvana? Yanî wazena ke ma mezelê mi meşêrime yok başka çi mi gumay kena? Yanî hêf de vanê ya sinor nas nîkena dewleta tirke, ney de kî sinor nas nîkena. Çunke vana mezela hu bibo milet sono uza hu vîra nîkeno. Ma biderîme vîrakerdene. Ma biderîme vîrakerdene, na ke peyde mendê, vêşîr mendê yanî. Hanî vêşîrê werd mendê. Çunke zaten 80 hazar milet amo qirkerdene uza. Nêjdîyê 100 hazar ta cawu de vanê. Nêjdîyê 100 hazar milet amo qirkerdene. Îyê ke aqilê yê, îyê ke qafika hu gura, îyê ke şîyê wendo, îyê qirkerdê. Îyê ke peyde mendê tenena, hanî vajîme ma gevez peyde mendîme yanî. Tayê kî rusnê surgin. He, tayê kî rusnê surgin, îyê ke surgin de kî şîyê, şîyê merdê mendê belî nîyo. To hên vake nika, kalikê ma yîne qesey kerdêne. Vatêne ke îşte moa mi, en belkî verê çimunê mi de moa mi esta. Ew hona moa mi îşte 39 de ama dîna. Moa mi îşte qalê pîyê hu kena, moa mi bê pî bîya pîl. He. Ez wazon ke na weke to rê qesey bikerine, na weke moa hu to rê qesey bikerine. 39 de ke moa mi waxto ke bîya, pîyê moa mi rusno surgin Muğla. Uza di birayê laz pîyê moa mi estê. Yîne ra pîya rusnê moa mi, îşte pîrika mi digana moa mi Dersim de manena. Kalikê mi sono Muğla. Uza di bira moa mi Tirk îşte zehirlemis kenê kisenê, ju hên kisenê, ju geste mireno. Ay. Moa mi, kimliğa moa mi de namê pî çin o mesela. Ma ki hona şime işte kurumunê dewlete, vanê ki namê pî na ça çin o. Çünkü 36 de pî moa mi berdo. Kam o belî nîyo yanî. Az hanî no sewta mi ra 38 hona zaf no. Çünkü moa mi hona lê mi de ra qisey kena. Nasıl Tu nîdîyo saet nîya ama? Saet nîya ama na çewkunê moa ho ra bîne pîl. Moa mi işte qalê pî ho kerdêne, mi pî ho nîdî, bê pî bîno pîl vatene, işte, bira mi geste merd, kişt, Tirku. Aslında 38 zaf zaf na ra ravê nîyo yanî, hona no yo aslında. İşte ma na ra dime wazeme ki çîyo nîyanên mevo. Tu hanî wazena ki se vazî ney sera? Yanî ke ma qayîtê tarîhê ho kerd, dewleta Tirke rê îmo kerdene zaf zaf zahmet o. Ya. Çike rind vato, xiravîye kerda. Çike ke bîya hêzdar ama fendî hu zaf ê. Fendî hu zaf ê. Nika kî mesela işte gerê bişîyêne Rayber Apoyî reyde pêdeyîş biyardêne. İşte uçak gina war, az nîson, nîyos kam sivî nîson, işte na hefte nî heftena son, tu nîyadana ke fendu vezena. Neydi? Ama mi Kurd Kurdê virênî. Tirka virêne da, Kurd Kurdê virênî. Nika heme welatanê dîna ra vila bîyê. Hetê de hêzdar bîyê. Hetê de işte Vakurê Kurdistan çiqaş ke qayîl nîvîme kî Kurdî estê, Kurdistan esto uza. PDK esta, işte YNK esta. Kurdê êtika KNK esta, indi diaspora da Kurd zaf ê. Kurd her ke şi aver şi, mesela ma ki nika ke qayîtê weşîya xo kerde, ma ki zaf vurayme na têkoşîne de. İşte ma wera ravê işte hani camord ve cîna pîya nîbîme, zê dust ra nîbîme, nika zaf dust ra jûvînayme. Nika verkêşîya merdimeyîye keme hetî de kî. Ya. Ju qese esto, az nika ama aqilê mi, wazon ke to de ney qesey bikerine. Nika waxto ke Dersim de, işte Kirmancê ma ard kiştane. Ora dime, ma ke nika mesela gencunê Dersim de qesey kerd. Tayê zaf hetê Atatürk cenê, tayê milet. Ya. Nu çaye, yani mesela aslında işte Mustafa Kemal aslında uza u rapor ano we, çena de yena işte bomba erzena, ilk uçağı hu uza nan we kena. Urznana ra bomba yena de aslında Kirmancunê ma Dersim de ahîn. Ho rê eğitim vînena yena milet uza kisena ama aslında eğlence kena, a ra gore o eğlence yena bomba hani erzena Dersim sero. Ama gencê ma tayk honak zaf hetê Mustafa Kemal der. Sanki zaf başkanê yînî uyo da ki yînî kişteymiş gibi davranmış. Çaye milet nîya keno to ra gore? Nika waxt wara dime işte vanê ya dibistan viraste, dibistanê ke sonde manena. Ya. Yê dibistanan de mendene. Yê dibistanan ca asimilasyonî hetî de. Hetî jû ra tu va ke ya ters. Ya. O ters însan dano vurnayene. Waxto ke tu zaf tersa, tu xo vurnena. Yê ma kî vurne. Mesela, yeno ra mi vîr, pîyê mi, moa mi ke lawik vatene, vatene Misto Kor amo, welatê ma îşxal kerdo, binê eskeran de mendo. Ju sanike kî esta, tu hîn vake nika, tabî no raşt nîyo, ama hîn qesey kenî yanî. Vanê ke işte 38 de namê mordemê Civalê Gej. Civalê Gej vanê işte, vato ke Misto Kor mi kişto, ama Dersim de mi qirkosine ra kişto, vato ke az bîno nîyo, hanî pîyo nîyo, is merdo dîyo de hîn sanike hînî qesey kenî, mi qesê tu birna, tu devam ke, qusur de. Nê, nê, işte hênî yo. Yanî hetê de qahramanîye esta, hetê de xoverdayîş esto, heto bîn de ters esto. Ya. Ters semedê xo kî nîyo, semedê domonanê xo yo. Ya. Semedê domonanê xo kî bî, semedê qorîkerdene, semedê seveknayene, vanê ke Misto Kor rind o. Ya. Yanî Mustafa Kemal rind o vanê. Ama waxto ke tu qayîtê lawikunê dîne kerd, tu qayîtê hêrsê dîne kerd, tu qayîtê bervayîsê dîne kerd, Misto Kor o. Ya. Ama het waxto ke qalê tu kerd işte, tu sevekna, vanê ke Mustafa Kemal işte o ke nîbê nîyo se bîyêne, nîyo Rusya amêne, nîyo Ermenî amêne, ma işte qir kerdêne. Hên vanê. Yanî tika de psîkolojîyê yîne gerê ma baş fam bikeme. Yanî ma fam bikeme ke wara goro game berjime. Mi coka wast kenê, to ra pers kenê, çike ta zade zaf hanî milet eleştirmiş keno, vano ke işte Kirmancê sima hetê Misto Kor cenî, aslında nî cenî. He, he, nî cenî. Aslında ters ra cenî. Gerek hanî nêk ma bizon ma. Tabii, waxto ke ma îmzayî day, ma vake işte bizon, ez waxt unîversîte de bîne, ma îmzayî day, ma vake zonê xo ra dibistan de wazenîme ke perwerde bivînîme. Nu şî gina destê pîyê mi ro. Pîyê mi rê telefon kerd, vake ke sare her keş rê weda, dewlete rê wemeda. Dewlete sare to bena. Çike pîyê tu yine o zaman diyor yani. He, yani yine fam, o zaman şune ser ke aslında pîyê mi dewlete ra has nêkeno. Pîyê mi dewlete ra terseno. Nu semed ra vano. Yani semedê sarê mi nîşero diye. Vake ke işte ma zonê xo ra bese keme bêrîme ama domonê xo ra bese nêkeme bivêrîme. Tabii domon sota ma zaf kıymetli yani sonuçta. Domon semedê ma qîmetlî ama ma nîşkîme ke na waxt ra tepîya domonana xo juran sero, domonana xo xeletîye sero pêl bikerîme. Î tersay, gere ma îndî na ra tepîya metersîme. Na aştîye ke aslında taya cek coka wazime. Wazime ke domonê ma bê ters, bê zulum pîl vê. Ama bê jûr, bê jûr, bê raşt, bi heqîqet pîl vê. Nu semed ra xo verdanîme. Xoverdayîşê xo tabî kî na ra tepîya gere bidomnîme, çunke ma bedelêke pîl day. Yanî axa ma îşka, binê îşgal der a, zonê xo bes nîkeme, qesey bikeme. Gere ma, hanî vanê ya, mordem tenê hêfo xo bijero yanî. Hêfo xo belkî kiştene ra nî, wayîr vecayîş ra bijero. Ma hêfo zonê xo qesey bikeme önce ma aslında. Haştîye kardê ceme. Haştîye kardê ceme. Miletê ma ke welatê xo de ret kerd ceme. Tabî. Ez to ra zaf spas kon, nika ez wazon ke ju Tirkîya kilama bîne goş dime, ma korî tenê çay bismîme. Heywax, heywax. Pîrê mi Seyîd Riza, Alîşêr Nurî Dêrsimî, Xidirê Alîyê Îsmî. Sima serva welat sare xo da. Çira ke zalim bî dismenê ma. Waxto ke Seyîd Riza berd uza Xarpêt, eke baba o sanîno ra dare ra. Va ke ro sima nîya bikerê zalimêne. Roze yena hêf sima ra cênê. Cême babayê mi cême. Çaye mecêrme ke. Ma o kowu ra. Dêrsimê mi wertê çar kowu der o. Dêrsimê mi wertê çar gazu der o. Hevalê mi westê wertê de. Haqê mi sê Dêrsimî mebo. Hevalu tey bisevekno wî. Sebî to rê axayêm, sebî to rê pasayêm, beznê to çayê şîyo, ti ke tawa ra şîya, eskerê Mistbî harî. Ti ke tawa ra şîya, eskerê Mistbî harî, ma ra zof milet qir kerd şî wî. Miletê Lazî rind nîyo, miletê Erzurumî rind nîyo, bê ma şîme Dêrsimê ho, destê ho destê mi ke şîme, çever çever fetelîme wî. Miletê welatî, miletê Dêrsimî. Nîyade ke dismenê ma hên dismen o ke, jê diyarîk ma ra herednayî. Buyere, Duzgin Baba, Zulfiqar, kuto ra mi vîr, mi ra qurban wazeno. Se bikerî, nêverdano ke şêne ser, qurbanê ho bikerî, minete bikerî. Jê diyarên pêro rijnay, mi ra heredna. Hardê mi zaf kerd giran, her roz gonî ya. Ala nîyade ke Seyîd Riza ke berd darbe kerd, wera dime neler ard ma ser de. Qutî Dere, Derê Laş, Pilemorîye, dewê ma pêro vêsnay, kerd xeza. Hona veng sima ra nêvejîno. Çayê ke sima hetê dismen der ê. Tawa nêbeno. Sima nîya bikerê. Ya ma qalê 38 kerd ama ver ve ma de 25 mijdare esto. Ya. Ez wazon ke qalê na roze keme ama en ra ve ez wazon ke qalê çêneyê ke Dersim de bîyê vînd qalê yîne keme. Ê kî sonuçta cinî yê. 38 de tayê milet rusna sürgün, nêjdîyê 100 000 milet ard kiştane ama tayê çêneyêk bî vînd. Na çêneyî ça bî vînd, se bî, tu bese kena to ma rê qesey bikerî. A kergane de domonê kî jê ganîmet amey dîyene. Î berd day eskeran, day polîsan, da îyê ke hêzê ewleyî, yanî îyê ke hêzê çek bikaranê da îne ke binê destê înan de kamîya xo ra bivurnê, zonê xo xo vîra bikerê, bi goreyê sandê tirkan pîl bivê. Nê ra zaf çêney estê. Yanî 2000 ra jêderî çêney amê dayene, 2000 belkî daha jêderî. Tayîne îşte naye ke cigêrayox pê kerdo, tayê şî dî îne de qesey kerd, ard ziwan, va ke îşte ma berdîme, en raver îşte tayîne vato, vat ma berdîme verê çêver de pora ma sanit makîna. Sanit makîna. Kince ma vêt, ma kerdîme rut, hîn ardîme zere. Nîverdêne ke ma îşte qesey bikeme ke di wayê juvîna dûr rusnê. Yanî ê ke amey têlewe juvîn de qesey kenê, qesey nîkerê dîye. Î berdî dî, mesela, juyê berda da Trabzon, awa bîne berda Îzmîr. Juvîn de bîyê vîndî. Têkilîya xo juvîn ra qut bîya. Hata vanê ke îşte hemsera Kenan Evrenîk Dersim ra ya, vanê ke hata merdenêk ay heqa xo ey rê helal nîkerda. Îşte tenê dûr vineta, murozin vineta dey ra, jêde têkilîya xo xurt nîkerda vanê. Yanî na kerganê nika zerrê ma de derd o. Ya, însan bes nîkeno xo vîra bikero. Îşte ta vanê îşte çênî bîyê pîl, hanî îşte jê Kirmancunê, tevera milet vato nî jê Kirmancunê, jê sima rê nuşîyê, rindek bî yanî, rindek baqil ama vanê hetê wendîs de nîyardê. Yanî nîverdo ke şêrê biwanê. Nîverdo ke şêrê biwanê. Hetê xizmete de gurotê. Dê îşte, dê kam dê eskeran, pisporan dê yîne. Ama nîverdo ke biwanê şêrê îşte memur vê, şêrê dewlete de kar bikerê. Xo vezê vanê yanî. Xo vezê ya. Ya. Û het ra nîvetê, na sotro kitavêk rusnî, hanî viraşt, belgeselêk viraşt. Ya, ya, ya. Hanî çênê Dersim'in Kayıp Kızları vanê, hanî Tirkîya ame vetene, di tenu zaf verhîrayî ser o gîrayî. Unca hetê ma ra kî zaf tenu. Bi ziwana ma ra kî dîrê tenu nuşnayî. Nika namê mi vîr nîno. Işık, Haydar Işık nuşnaybî. Îşte keyneke yena Dersim de o moa xo pîyê xo vînena peyser. Çêna komutan ya. Yena peyser moa xo pîyê xo vînena. Na ser o qesey kerdo îşte zaf derd yo, waxto ke zonê zono, waxto ke tenê bîya pîle, verva xeylê zilim zextan de menda. Ay kî vatene, yanî qalê îne kenê, û nî sanik nîyê yanî. Nî sanik nîyê. Hona kî zaf nowî yo aslında. Hanî hona tu wes ê yanî tabî. Hona kî wes ê ya. Çünkü hona o zaman domon bî. Yanî soro hu zaf girs nîye. Însan bese bikeme, însan sono belkî tayîne vîneno qesey keno. Ki hîn kerdo zaten milet. Nika verê ma de 10 roja dime 25ê mijdar esto. Onca Türkiye de îşte İstanbul Sözleşmesi ra zaten Türkiye vejîyê tu zonena ke. Onca cinî her serre îşte 300 belkî daha jêde cinî yenê kiştene. Tu ney ra gore se vana, îşte Rojbîn Kabaîşî hona newe verê ma de bîye. Se vajîme, yanî Türkiye sotina cinî ver mi sona, peyser mi sona, se beno, cinî dîna de aslında se benî? Nika cinî aslında, cinî nika zanayî yê. Yanî her ke bî zanayî, her ke yenî pêser, her ke paştîye danî juvîn. Çike ma ke cinî ke paştîye juvîn nîdêrîme, tek bi tek some yanî. No en rind semedê cinîyan van. Ya bêrîme yewtîya xo pêk bîyarîme, ya kî some yew bi yew. Yew bi yew xo ra raşt ke some. Yanî mesela o pirtûk bî, hanî vato ya ma o gawo bor nîdene. Gawo bor ke ma medene. He, gawo bor ke ma nîdene rind bî. Ma gaya bor unca têlewe derî. Ma keye derîme. Yanî ma yew bi yew keye derîme, ver lê ju mordemek demek. Heke mordemek ma rê zilim kerd, têkilîya ma baş nîbîye, beno ke kîsenê, beno ke her çi ano sarê ma. Teyna ut nîyano. Pîyê de yano, pîyê ma ano, birayê ma ano, birayê yano. Bazen lazê ma anî. He, bazen de ya gane lazê ma kenê sarê ma. Sarê ma. Çike ma yine keme, yanî o toplum de benê pîl. Gerek cumîn poşta cumîn de poşt bijêrê. He, yanî gerê ma cinî se beno va bibo, gerê poşta juvîn de bîme. Yanî nê jê haq, jê ra olî, gerê ma, hanî bêrime sizde vajime ke ma lêyê to derime. Çi beno va bibo, lêyê juvîn de bîme. Ke o waxt ma ke cinîka mî pîyete, camurd mutazê ma yê yanî. Tabii. Aslında hani sadece işte waştîyê ma, mêrdê ma, yek pîyê ma, ma nîkiseno. Gegek dewlete yena ma kisena. Mesela Dilovası parfüm fabrikası de peqa. İşte cinî mêrd. Hîrê tên 18 serra qizê. 18 ser qizê. İlk dewlete ard kiştene. Çay çünkü güvenlik önlemi çin o, toa çin o. Uza cinî hên anê guredan, hani gurenenê cinî ama hiç güvenliğê cinî nîcêne. Çünkü zaten hem ucuz gurenenê hem yine çim de cinî wek nîyê, yanî qîmetlî nîyê. Rojbîn Kabaîşe ra gore tu besekena çîyê vana ama. Ya ez di serre de o Dilovası de heş ses ten bî, ewro bî hewt ten, hewt ten amê kiştene, jûyê dirbetinî bî, a ke ewro cûyê hû vîn kerd. Di şexsê yîne de, di şexsê Rojbîn Kabaîşe de, Gülistan Dokuye de ma keme cinîyan vîr anîme, gerê ma xo vîra mekeme qatlîamê cinîyan. Ama hêfina cinîyan gerek ma bigêrime. Yanî çutir bigêrime, unca haştîye ra, unca rindîye ra, unca bolloye ra, rehetîye ra gerê ma bigêrime. Ez îk vana, yanî 25ê mijdare verva şîdetê cinîyan de ma kî meydanan de bîme, vengê xo berz bikeme, her waxt ra zêderî berz bikeme, tenê verva şîdetî nî ve seba haştîyêk berz bikeme. Ya. Seba azadîyêk berz bikeme. Yanî Tirkîya de her çî tenê peyser sono ama Rojava de cinî aver sonî. Dîna de kî cinî yenî pêser. Nika îşte hanî têkilîya cinîyan tena jêderî jûvîna esta. Mesela Afganîstan de cinî, wendîs, o kursê wendîs amo padayene heftê virên hîn vake. Hanî însan zaf beno mirozin eke nîne esno. Na waxt de îşte wendîs ra kêm mendene, wendîs ra bê wendîs pîl bîyane. Yek poro ho asadîye amane kiştane Îran de uza. Têde însanî benê derdkul, gerê ma derd na derdkulê xo bi berbayîs nî, bi xoverdayîş biyarîme ziwan. Ya. 25ê mijdare de kî xo ver bidêrîme ziwan. Ya. Ez spas kon to ra, nika ma ameyme peynîya programê xo. Nika xatir wazeme. Heftena unca yeme pêser qisey keme. Ya, ez îk van heftena hevala ma, bawer kena ke eklîyê ma de bo. Ya. Ma da dora ke bîna arê selamê xo biruşnîme, yê heme cinîyan ro biruşnîme, şarê xo ro biruşnîme. Ya. Û na saate bimanê weşîye de heftena na roze gewin bivînîme. Jûvîn bivînîme. Şêr reytî ser. Koyê sero leminê mi zî domano. Ax de dayê leminê no dumano, dumanê çê sarê pîyê min o. Wewro davê wo vêsayê ve, siqî qewxe wa danê pêro, vengê tufangî xorî yeno leminê. Ax de dayê, dayê kilê ma leminê, zê kelê germî girîno. Ya da be persena birayê mi, lemê verde dara teke. Bi komê medemê mi va meso, da bego vêsayê de cite meke. Balû persena, verende ra dismeno kano, ci ra nêbena riza û minete birayê mi. Memedê mi, tira xo ver mekuye, wewro lazê gulê bolî wamo kiştene, o kî to ser ra o to vera nîyo. Meytê deyo, meytê to wete. Da ben persena. şî, meytê lazê Gulê Bolî noro qatirê, wertê waşîrî ro lê mi giro vincîno. Cênika vîyaye vejîna tever, vana Memed Axa, Heq to ra pîl o, îsan meytê waşîrû nîyano, wertê aşîrî ro lê mi nêgiro, lê mi nêvincîno.